abana bari b'abayisilamu mu mashuri menshi ntonda kudondagura bagiye gusenga bashitse barirukana canke bagahabwa ibihano bidasanzwe. Ni binini cyane gose nk'abisilamu bobo kwiga byaragoranye ku buryo bagiye gutangura kwiga igihaje je nize kwico bitangwa atene mwami mwambutsa igitega matene koraza niho benshi bagiye kwiga. Hanyuma mpereze ku kintu camba bajikiba nankibabaza Perezida Buyoya wabwiye ati ko atabayisilamu ndi kuranga icyo ngo ntabo mbona bize siko mu byibuka benshi. Eje kwizina ni Alhaji Haruna Nkonduwiga ni mu micerero ibiri hariho ikijanye n'idini nza kuvuga ko bitari bike mugabo nabe nkabicagagura ariko hariho n'ikijanye n'ubwo ko benshi murantungano ngaha twicaranye harabona ingene ndeha n'imisabi mito n'izuru bakanyita umututsi. Ambasaderi Germain arabizi nakoze iwabo bisohoka ariko mbere rero jewe nk'uku ni nambaye uku nitwa umuyisilamu ukwemera ko banje kugera kuzi n'umurego. Data mbyara kandi Imana ibeshejeho abayeho ari kimuga aracariho n'ubu ariko bamenya ko bagira amanuka ni Bujumbura ameze nabi. Yinjiye idini ry'ubuyisilamu 68 jewe narifise imyaka 4 hageze gutangura ishure kuko bakuru banje bari batangwa hakiri kare mugabo amaze kwiga iryo dini biba ibibazo. Hageze bahamagaye kuko twari twarabatije mu ntara bahamagara bagasanga nshitseyo ni wa muhungu wa muswahi babita abaswahi n'abayisilamu ndasubiza inyuma ku buryo rero natanguye ishure nyezina mfise imyaka igiri kuri 9 abandi batangura bafise imyaka 5 n'itandatu mu 72 bavuga ngo amaguma ataguhitanyira guhitaniza kajya kavurumayi kabaye karatumye ushobora gutangura ishuri mugabo ntangura ishure abigisha benshi kujya wabuzenya amasaderi kabakorera ivuze abigisha benshi barabahutu babatwaye babakubise inyundo babatora mu makamyo. Tumvikane ko naho twiga icuka ni cyaciza cyane gose ntanguye mvuze imyaka igiri kuri 9 nigana n'abantu bana bato Imana icinje imbere kuri imyaka yanjye myinshi mu ishure ntaho nigeze nsitara abarimu bakankundira ico cuko inciye ubwenge mu ishure ku buryo ni mu wa gatandatu kugira ngo ndabicagagure nabaye umwe gusa mu bantu twigana namenye ntasubiye mu mwaka wa gatandatu ku bihe byacu abana bamenye bamaze imyaka 2-3 mu gatandatu. Ariko reka nsimbize ngiye rero muri seconde bimwe amasaderi kava kuravuga nize kuri école moyenne pédagogique y'Umuyaga ari abanyacamuzi bari gabarayize iyo yatwagwa n'abikira ibwa mbere yatwagwa n'umubikira mu Birigikazi mu nyuma n'ibyaharanye mu Burundi kazi ariko batumye kwinama kabona dawe aje guseruka afite agakofero bavuga ati ntibishoboka kuko mu ishure banyanditse Jerome ya Haruna bemeye kwandika kugira ngo nje mu ishure ati none userukira umwana ati ntibishoboka ubwite umuzi ko busiseyo bamaze kumenya imirizo bakantwara no guhereza mu isengero je nkagenda avuga nti ico ndondera size no guhereza ico ntaco bihindura kuri jewe insimbize ngeze kuja muri kaminuza cyane cyane ngeze kuja muri kaminuza iby'idini n'ubwoko byarateranye general haje kuvuga ibintu bimwe bigaha jewe nahajeje kuri Atene Gitega mu 1985 muri scientifique B kujya bivuze twebwe twara abantu indwi gusa muri scientifique B kuko kare scientifique B harabayihurumbira muga dutanguye ubita ngo twaze be scientifique ari uwita premier haje umwarimu wigisha shimi w'umunyarutana yitwa Jiribe bamwita Gapanga abantu baca barahunga benshi baja muri A abari kuja muri B twije nshashikari kugenda kugapangira neza twatoye rero ico bita homologation yitwa examen national nyabwa examen d'etat homologation turi abantu batanu kuri ahundwe jewe narokabe muri iyo shuri nsha nari mfise mukuru wanje yari secrétaire administratif muri faculté de sciences muri kaminuza ampanura kuja muri SCAM kumvuga general mvuze ngiye muri SCAM baranyandika ibibazo byinshi n'ibiki
ndakora ikibazo ibya siporo ariko aravuga kare nari nkomeye uko namaze guhugurika twaragira imikino ya karate n'ibindi n'imikino myinshi atletisme ayo mawudio mwe ariko aravuga ndibuka mu bantu b'abayesiteri b'icyo gihe baba officier harimo Michel Mibarugo yatwaye Kamuha harimo bitanuze uyu Celestin General Celestin ndayisaba bita Kibadashi hariho baye guverineri ngaho Ngozi twagira Mungu Ascension abo nibo nibuka cyane mugabo eje nibuka Michel Mibarugo abonye ibitunda kiri amabdomino kwa kubya bwati bagize mirongo aje karenza ngo warantite d'office kinufo urumva we bore korara abana mu maso niko bavuga ibyo by'ubutu n'ubutuje ngene bavuga je ntabyunze umugari kora ngo warantite d'office kinufo mu kwiruka ndayisaba yari umuntu akomeye cyane gose tuduga imisozi ya Buhonga n'abatu bitwa atlete bari bahari ntibadukurikira nije n'umwe nashobora kumukurikira tugashika iyo two turaje hageze rero proclamation raje maze yinga mengo zibiri zija gushira zitatu ku kibuga ca basket abayoboye baca babaha amadose ngaho ubwo nyene mugabo abamenye amadose agasigarayo jewe rero ubwa mbere ndi mu bamenye mugabo hamwe abandi bagira batahe haje telefone izo telefone izingenda ntizari bakoresha amamotora n'ibindi bavuga bati hariho abana babiri babatware canke babasoda bataronse kibanza baca badusubiza inyuma tuza kwambara mu butura twese kugira ngo babisubiremo nyagihe jewe be n'undi muhungu w'imuyinga tuca turavamo abo bandi barinjira ku buryo general yatwaye scam agiye kuraba dose yiwanje ndazi ko azoyironka hiya nazo nigeze kumubwira kitwara dose yanje aciherayo uwo munyamuyinga kubera ko ari mu DST yavuze ati weho ca ugiye muri kaminuza jenge gusura kwigisha bimwe ambasaderi Kavakure ko ravuga IP yari maze iminsi mikenya ibaye jewe mu byene natoye harimo medicine harimo science ko nabyo mu indasho n'ibindi baca banshira muri IP ya IP ariko ravuga hariya IP ndayigiyemo urumva muri scam harabuze ngirindi dossier ngiye muri IP ndagiremo ntayishaka mugabo maze iminsi ndatenda rikunda maze n'ukwezi baca bazana igisata gishasha citwa agrichimie ubundi hariho bitatu hari agribio français kirundi na anglais kirundi na mate physique yari hazari zine baca bashira ikintu citwa agrichimie umva nari muri agribio nca ndahindura rero kwavuga ngo shimirago iyo niyo nshaka kwiga jewe byo tujwa frontier ibyo bita amadefiniri ndayiga muganda yiga mbuserukira abandi naranditse makete menshi bagiye muri lecture bazosanga makete menshi yanditse menshi n'intoki n'isinyatiri wanje mvuga nti muri ko maraturenganya shiraho deuxième cycle ya yipe kuko muratunizi kumwe ko arayivuga ariko naho bayishiraho je baca bambwira ati wewe umaze kuja mu kazi nturimo abandi bari gabize ivyo byose ndavuge bari umunanje ntacu bintwaye ikindi cyakurikiye nuko jewe mpejeje muri promesse nuko bivuze promesse kuko ababirigi twiga turi umunani gusa bavuga ati meza zo gukora experience zingana uko muza muri nizine mu babiri umwe ariko arakurundi yandika duheza promesse turi babiri mugabo baca bahakazi abakiri deuxième session za gusaba biranga ni Bujumbura hari baca abantu ikamaro meza iwabo wa ambassadeur Gerard abo bandi bashira Bujumbura ndamare iyo myaka miremire ariko rero ibyo mbanze ndabeka ibirwanyu bakubyafatanye n'idi n'ubwoko mugabo renga rukere kujana cyane kuyidini kuko mu burongozi bw'idini hano turi kumwe na n'icegera cy'utwara abisilamu mu Burundi kurongora komibu naragiye mu nzego zitandukanye cyane cyane kuva mu 2000 maze kuza kuri Bujumbura ko naje kuri Bujumbura mu 1995 ntwara Gisenyi abantu ntibumva ingene umuntu w'umuyisilamu abaye umuyobozi w'ishure secondaire public a interna i Bujumbura ntibyumvikana abaye wa mbere hanyuma mu bijanye na komibu rero narashize amabanga ndabaho mu Nyabigega ndabaho mu Nyamanga mukuru n'ibindi birebire ariko ikintu cyambaje gusumba ibindi nuko ijya minsi mikuru ibiri itaremegwa mu Burundi buryo mategeko twarasaba uruhusha mu shikiranganje agatanga uruhusha rw'abantu kugira ngo tuje kwirayide
abana bari b'abayisilamu mu mashuri menshi ntonda kudondagura bagiye gusenga bashitse barirukana canke bagahabwa ibihano bidasanzwe. Ibyo ndabivuge ndabizi no kuvuga amazina menshi n'amashuri sinende kuyadondagura ntaco byobafasha birebire mugabo bisabye ndoshaka kubibaha. Nagwanye n'urugamba rudasanzwe, ariko ibyo ubu turazi yuko n'ubu hariho itegeko ryasohotse bagashaka kubanza kugira ngo bavuga ati iyo minsi mikuru yanyu nta minsi izwi ku kirangaminsi dukoresha ntitwonayemereye kuko tudafise umunsi tuzoshirako. Vyaciye kure barayemera wirazwi, ariko n'ubu turiho turavugana nk'ejo ubundi munsi mukuru heruka wabaye ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu kwezi kwa gatatu je naragiyeho bita deseye i Bujumbura nti ikibazo musize kuri uyu munsi muri iyi minsi 19 ca 20 hazoba ari irayidi ngo ntaco oya ntaco bizotera icuka kibi rabigere mu bamuripa nkakirikare kuko iyo minsi biri kwa kane cya kwa gatanu. Hariho rero bamwe bijyanye baje kwa gatanu babitanze kandi bazi ko abanyeshuri bafise abisilamu bagiye gusenga. N'ubu ntibirahera ni intambara kibandanye nuko nayigo mufti intambara ya cabandanye, ariko byaragabanutse gose kuko niburi iryo konje ry'igihugu rirahari. Ibyo novuga ntavuga ibintu byinshi, ariko nigenda nabwire ko kuri ico kijanye no kwemera mu idini ni binini cyane gose nk'abisilamu bobo kwiga byaragoranye ku buryo bagiye gutangura kwiga igihaje je nize kuri cyo bita ngo atene mwami mwambutsa igitega matene koraza niho benshi bagiye kwiga. Hanyuma mpereze ku kintu camba bagikibandanye kibabaza President Buyoya wabwiye ati ko atabayisilamu ndi kuraho ibicabwa ngo ntabo mbona biza siko mu byibuka benshi ntabo mbona biza mugabo ntibashaka kubabona kuko yarabanze ntibashaka kubabona. Ibyo rero kugira ngo singe kure yabivuze ko hanyuma agashiraho abashiraho bamwe bakabona ashiraho abandi basa n'abacumbaga mu idini kugira ngo yerekane ko babandi ndi mu bukaba babiri ba mbere asemo muri leta yiyo mugabo nyuma yarasiho abayisilamu babyumva babizi harimo umunyengozi ngahi wanyu yabaye ministre de l'agriculture Jumaine Hussein yarerekanye ko ushobora kuba umushikiranganje kandi umwemera akomeye kuko abandi imbere yiwe bamwe barabantu bafise no kwemera ndonga kugwanje n'ubwati gucumbagire kare sinje kure kuko mumpaye isanda shaka kugisa kuri ibyo bibazo mumpaye n'umunsi ndashaka kuvuga umunsi wose kuko ingamba nagwanye no ngahi mbozi ndi abo tugiye gusenga bavuga ati wewe none byagenze gute. Twagwanye ingamba nyinshi harimo ibyo gikumira bikajamo abatwara n'ibindi bikabirebire mugabo turashobora kubitsinda. Ndangirize ku kibazo kidasanzwe cyabaye mu Ngagara muri quartier 5 maire de la ville yari yitwa Poncien nyunga Poncien mu Ngagara quartier 5 twaronse kibanza barubaka umusigiti mugabo ko bubaka abanyengagara babomora baduza amatafari 3 babomora 2 baduza 5 babomora 3 ngo nta musigiti ushobora kuronga mu Ngagara. Jonyagere na secrétaire général wa Komibu uwantu baravuga ati genda wewe iki gisagara kemenyere ko yirabo muri Sudani kwiga byino bimwe ati genda wewe uramenyereye nanje nari directeur kuri Gisenyi tugenda ni wamenyereye abanyengagara benshi baranzi ntwara abana babo bambona ngo uje gukurikije kuko ngo none uri umuyisilamu kuko none natwa Gisenyi banyita Nkundiga Jerome wowe umuyisilamu bamwe bakagira ubwoba mugabo ngira Imana na Rome de la Ville Ponce arabishami guvu gato umusigiti turaduga maze kuduga ngo nta mikro mushirako none tari ko guhamagara abayoboke bacu reka rero kwizenga mugabo ni birebire mvuze ko nayivuze mu ntunge ishobora kuba byo navuze naciye hejuru hari ibyo mushaka amara mwifuza bitari ntashitse ko hagize ikibazo no baza kuri iki n'ikindi no kivuga sinabaye umufise nka general baratuza kuko inzira byacu mwabyumvise mugabo n'umuntu navuze nti nyirango ntwaro umuhamagaro wiwanje kuko uwari imbere yanje twasa nuko tuvamo ku Gatumba yari mu office mengo nyagihe muri 1993 siniko arigeze kuri komanda iningozi wanyu hafi yo kuruvubu bamutoye ibirato gusa yitwa Matemere Gregoire bamutoye ibirato bamwiciye mu ruvubu abatiri rero bamwisha abantu bavuga ati nawe ngira bari kukwica uko cyangwa ugahunga